amarieta nkorokwa Nyakenyanya, naende inche nkorigia ekerogo ekenene gocha Nyaribari Masaba ake oboseneta. Nere buya egavana ere obobasi ache seito tokomosapoti intwe ntogende oo gosaba egieseri. Ngonsabera more buya, egoki buya, torete oboseneta iga gwasaba obogavana barobwo twabaeire. Sema ngo simba tuta ndore mbarenge amega aria abamame. Inche ase amarieta nkorokwa Eric Nyakenyanya Mokua, inche nteneine ekerogo keria kia Onyonga, Onyonga oyo kwamoberegete. Gaki ninche otakombereka kang'eire gokoruma omogongo. Ee, Onyonga okamoa buya okamwetanania iga iga, bono otantanire. Bono omonto okorusia Onyonga kwomeire ninche, tinanya korora senete ende egotenena bosio bwao. Ase engencho y'ayio namange, Gavana tochie toche asore, inche ase amarieta Nyakenyanya nkorokwa, inche Nyaribari Masaba noboseneta tokorigia, obogavana ntori korigia, chingaki chiaito chigoika 2032 ntorete omogavana naende simba otobwate si. Asante. Kera omonto agokwana amang'ana amayoka lakini tiga oyio abawakilishi.